Koglok nemu naisingma sinai Kumud Ranjan Deborma O salbufuru faino hanoi ang nasingui dongka jefuru nung ang hanlayawui nini ani hanoi walayawui tomung sitra umaro tei tong lakha bebak nusini wansugui tonglainai kha kabagui Anggai thansa wansukma thansa sabduk bokha zaiti duk songduk mo hani komuri thangnai Khetoni ail desuni ari sabai kaisaringai kebo kebo no satoglag tei buglag toglag tei elegana khlaiglag nasli glag tai bokha toroi lelainai borok borok ni manthai ganang rok bai thangphai kri rok no tisanai borok bai borok baksa ongoi tonglainai ang nasingui tongka o salbufuru fainai Koglok nemu Aisuk Sikya Nikhil Deborma Aisuk to glat rai kosikha Aipuram puramungkha Bolong tok sarok tentai tongbaikha Boyar kesang sikta Bari kumbubar bubar kiyokha Bahai moto moi tongkha Pia pia yung lari piachi Bongbarai biring phaike Kesak koromo kekharam kufur Bari naithugui tongkha Mataini bagi acu burabu iko khongkholna phaike Apha basawui panjon yagunakha kheto suwaina thangka Amabo basakha gola khepsakha gati ti khokna thangka Abi kotorbo maisurok sukha habo thangna naikha Kumui kotorbo daboro khulka Abi bo langa horka Angbo basakha chanang basakha jotono basa baikha Kami charai rok porina bagi thangka skulo thangka Koglok ni mung Ogosha Karini Nukhu Sinai Jogendra Chandra Deborma Ogosha Kari Burishek Bura Hukhalai Salai Jawo Maisu Susabai Taitilok Sapibai Sapung Huk Tanglai Tongo Sarik Saltangkai Nogo Kifilo Langmano Pogjanani Nogo Kifilbo Kakasang Mangya Ogosha Kari Roki Aroni Bising Salsa Burishek Mai kesang bedu bishaka Mia sarigni maisang maipula Sanada burasa Bura jolima tongimandiya Roko kadirangsa Dati dodoro maimu sungjawi Burisik sosai singka Maisu maisikon atuk sagromsa Sanada burasa Tuma basawi burasa laha Rufaidi tilok kisha Koglok nimu Samari ongpa Koglok nai Rahindra Deborma Puspakra Huhokna Jora Samari Ompa Kamani Jora Samari Ompa Tikena Hinkai Tangbiti Kereng Ungnani Nangnai Sakasa Koson Tamokhlainai Sagofan Ganang Ungnasi Nangnai Lekha Porano Tamokhlainai Wanasi Kereng Ungnasi Nangnai Samari Ompa Mukturi Manya Hada Hamzaka Bujiwi Manya Duma sugaibo dapa yafaria Ani faisingbo nasigi naya Mai khuribo safai dikhinya Asugui chanabo khamplai riya Omo haikemang bisaka tikha Tabule koktesa sunani nang Khanadiani bukhani kokno Buzugui mandiya ani bukhano Nungba ano hada hamzaka Buji mandiya ani bukha Buri Angba nunole hamzaki angya Ma phano lasi se nung bai kok saya Ano khibile nung lata thangli Nukhung khalainai chengkuni phaidi Koglop ni mung Sejana kri Koglop nai Gupi bollop kollo Kha rikhe kha mano Kog rikhe kok mano Mono de shikla tomo hinlai Kuni shak salai thanglai phailai Tamuni asik bono sejalai Selabai berui lam kaisa himlai bono tamungai yasi masurlai khabai khamalai tai tonglai chalai tamusuk bono mokol ma kiorlai thanglai phailai mili kathalai bono tamoni ereng muksulai khabai kharlai kathai hanjaglai
देश बुनो दे कोवार खाइटाय बुरै बायचोला हामजाक लाइखेनो नरक बाबुनो सिगला पांजाक कथा हामजाक लाई मिली गरिखे हावो बायाबनो बुमुबो पामजागो सिदि चालायरो borok semungai sagwai sak hamjak lai kotha tai hamjak lai thai buri baiselani samanno manthai